Gwn i'r ap Hugh Jones ydw i. A dwi yn 80 oed. Ges i ni eni ar Eira Mawr 1933. Dyna pam dwi'n gyrra cario'r enw efo fi oed. A tgofio'r cyntas gen i. O, gen i mawd. A mae nhw bron iawn i beth a blynydd yn iau na fi. Cofio bod gwas y doctor. Wel, fod yn mynd â doctor o gwmpas yn ei car. A oedd o'n dweud, a bachgan o'na, a fi na, wrth i cican o'na, a hogan o'na. Pen isa cwm oeddwn i'n byw adeg hynny. Dydw i wedi symud llawer iawn o'r cwm. Yna newid mawr wedi bod wrth gwrs ers pan o'n i yn ifanc. Os y chydig iawn o geir oedd yn y cwm, yn bod rhyw un, a dy beics oedd gyno ni. Wrth gwrs, oedd y tractor. Tractor cynta ta un naw. Pedwar wyth, dwi'n meddwl, oedd y tractor cynta i'r cwm. Cyffwla, wrth gwrs, oedd gyno ni. A wedyn, oedd yna injia ddwrnu, oedd yna gyrru cyfflod. Criw o gyffwla yn dod i dynnu honno, oedd un ffarm i ffarm arall. A wedyn, oedd ddac dwrno crifio, oedd yna prysur iawn adeg yn wrth gwrs. Oedd nhw'n ffurio gwahanol criw a ffermwyr dod at ei gilydd i gnifio gwahanol ffermwyr. Roeddwn i gael o golchi'r defad i ddechrau rhywbeth dyn ni'n dwrnod cyn i cnifio nhw. Nes i'n mangan hynny rŵan. Mae'n cael ei cafes goch gwrs yn edrych nôl ew. Dwi'n mynd â lot, ydy ail dyfu. O gaffes yw'n cwch, ar y sy'n rhaid o. Dwi'n cael just y dail wedyn. Wyt. Dwi'n edrych yn ban. Dwi'n mynd i cael Doe nawr, un enath arall yn o'r hynny, ar y pryd. Fi o'na mwy na rhyw deuddag o blant. So bu allan o'r ysgol. Oedd yr ysgol yn ymyl i hartrau mewn rhyw waith 5 munud o yna. Gydyn o'n i'n dod adrau nôl y ginio. A plant eraill yn cael y ginio yn yr ysgol de. Dwi'n cofio dau athro no. A fi o'n reid... Mi oedd yr un olaf, Mr Jones, fe roedd o fynd i'r rhyfel. A wedi mi ddodd na Mrs Williams o Llambad i fyny ato ni. A dwi'n cofio chi'n dweud, o, bod ti'n mynd i ddysgu ni chwarae wy. Gawn ni ddysgu ymlaen ato ni. O doen am o'n dwy ohono ni, o ferchad. Bechgyn o'n lleill. A wedyn wrth gwrs oedd hi'n amser rhyfel. Wedyn oeddwn ni'n cael mynd â'n gasmax efo ni i'r ysgol. Dwi'n mynd cofio oeddwn ni'n gwneud bob dydd. Pynnau mond ers pan fydd yr dryl ma mlaen oedd hi. Dwi'n cofio. Ond dwi'n cofio bod gen y chwaer yn mae'n beth bach pink a rhyw drwy bach flat yn o'n. A babis yn cael y gwahanol i'r plant eraill. Ac oeddwn ni'n gerod mynd allan a rhyw guddio dod dan rhyw goed cynnau. Ond yn diwedd mi gython ni dywod. A gydyn oeddwn ni'n gerod dweud y tywod ma mewn sacha a rhyw hwnnw ar ffenest y selar. Ac oedd ni un ar ryw wam na beth degen ni. Dwi'n cofio bod ni'n meddwl bod ni'n clywed twrw. Aeroplanes, Germans yn pasio, bod o'n gwneud rhyw dŵr yn gwahanol. Dyn cwbl o'n i'n neud yn nos, oedd rwy'n dillad blanciad dros y penna drwy o'n cysgu. Dwi'n cofio bod yna aeroplane wedi dod lawr yn ymwyl, ar y mynydd. A mi oedd yna reid i cael ei lladd yn hwnnw. Ond dwi ddim yn cofio
beordrar era planer. Och vi har darna och nu är de nya här igen. Så Jesus ska bärma. Och han har inte finnas. Och vad han är sin nyhet med dag kom i bärma. Med din med kättare. I Tyskland. I farmio med din. Det är dörta på jag. Jag kan ju kunna det med då. Då är det lika kakinja. Det är fint. Då är det med det. Det är kapall och skor så kapall är med mig. Det är nästa dörta. Då är det med den. Då är hon av att dra. Det är mamma med den lite stapplig här. Mae llaw oedd allu. Yn y cwm pan o'n i'n ifanc fi roedd yna WE yn y gia. A hwn oedd ddiddorol iawn. Cael gwahanol Rangers bob blwyddyn. Van Jones yw efo ni. Pach John Owen, sôn am gyrfydda mawr y byd. Oedd yna gyrwyl. Hwn oedd ddiddordeb, oedd yna gyrwyl o lew yn dod i'r I'r ysgol cwm oedd hwnnw. Erbyn, roedd yr ysgol di cael erbyn hwnnw. Cyod yr ysgol yn 1949, pan o'na ddim ond 3 o blant. Roedd yna ni wedi cael dal i gadw'r ysgol ymlaen. Roedd ar un i ffrynu honno am gampins, dwi'n cofio. A wedyn, o'n isio hel arian i medru ffrynu hi. A wedyn mae wedi bod yn nuodd gyno ni. Mae dweud lewyrchus mae yna gangen o farchad y wawr yno. A mae yna gymdeithas reit greu o gyda. O, bydda gymanfa gyno ni. Bydda ni mynd, mytwch ymlaen at y gymanfa. O hwnnw ar y dillun gyntaf mis mai. A bydda hwnnw, bydda ni'n mynd cymryd efo'r tren i Bermo. Wedyn fydda ni cael cynio a te yn Bermo. Wedyn fydda ni trip, wrth gwrs, trip ysgolsio. Fydda ni'n mynd i Aberystwyth, fydda ni'n mynd i'r Hyl. Bae Colwyn. Yw lefydd felly. A Butlins, fydda ni'n cofio, ni'n mynd i Butlins hefyd. Nain o'n byw efo ni, oedd hi'n cerddad lot. Oedd hi'n, pan oedd hi'n hen iawn, oedd hi'n cerddad i lawr i dyffryn, os y gen i dilyn dyffryn. Oedd y taid y nain cefnychol, oedd gen i nhw gar, mers yn o lew o gynnar, yn 40-gar. Oedd y cyrfal oedd gen i nhw gar. Capal oedd nhw'n mynd fwyaf, dwi'n meddwl. A fydda taid yn mynd i Dywyn i chwilio am hyrddod, fydda ni'n cael mynd efo fo weithiau. Fydda gyno fo dilyn Tywyn, ochr Tywyn. O nain yn byw efo ni'n Twllnant. A gael taid y nain a tad a mam, yn mam felly, yn byw yn cefnycha. O'r i waith 20 munud o gwaith cerddad. A fydda ni'n mynd lot fawr rhwng y ddwy ffarm. Cofio un troi mi'n mynd â chwaer mewn coet sgadar a mae yna rhyw serth rhwng y ddwy ffarm. A o'n i mewn penblath o gennau ofn i'r goet sgadar rydag. Bydd ar y mi o tynnu hi allan o'r goet yn top yr rhyw mynd â'r goet i lawr gyntaf a mynd i a hitha i lawr, nôl hitha wedyn gan by mi gyrraedd yn ôl oedd i tynnu sgidia. Yn cofio'r drafod hynny. Wel, mab Twllnant oedd yn had.
Og gynne på chwaer yn hun o'n fo. Ond oedd i di. Ond nhw wedi cholli hi. Rhyw chydig o fuso cyn yng Nghymru. Oedd yn had. Oedd fo fi'n mynd yn da iawn efo'r tractor. Yn cofio ni prynu Fortson. Yn oedd ni mewn trafod efo'r hen Fortson. Mae hyd methu cael ei danio. Fi o gyn dad a fam. Wel, do fi o gyn nhw Austin Sam bach. Ond mi fethodd yn had a pasio i dest yn ymwyr. Mi oedd rai gwerthu'r Austin Sam. A fi o gyn nhw yn car wedyn. Oedd mam yn ni... Wel, ar ôl i tirio, mi roedd mam yn... ..ecio mynd lawr. Oedd e'n mynd i cadw gan bob wsnos, oedd e'n cael mynd i wnïodd allu fo no. O, Roland, sydyn nhw'n baner de. Chwaer i siwr. Anona, di hwnnw, de. Paf sy'n byd. Nefnir i siarad. Cynio, o Ifan, di bo'n llwys. Peth'n bod. Trefo. Ie, da. Ar ymwneud gyfarfod, Ifan. Yng ngŵr. Wel, mae oedd o'n dal allan bod oedd i bod yr ysgol i fi, ond oedd gen i ddim co. O'n o'r ysgol. Ond dwi'n cofio fod dod y was bach at o'n i pensa'r cwm. A dwi'n cofio fod gorfod ar y soffa a'i drwy'n o gweithi. Dyna co cyntaf gen i amdano fo. A wrth gwrs oeddwn i'n byw yn yr un cwm, a felly oeddwn i'n nabod yn gilydd yn iawn. A dyn ar un i brodi yn 1955. A gyntho ni 5 o blant, Alun ar hynna, a wedyn Angharad, Meinir, Mai a Hef. Ac oedd yn cyd o fewn 7 blynedd i'w gilydd. Wedyn oedd hi'n amser ei brysur oedd y gynnu. Oedd hi ddigon drwy rhwng Alun a Meinir. A dy Angharad yn dweud sy'n nhw, wah, ta be fo, Alun oedd yn pico'r minir. Ac Angharad yn dweud wrtho fo, wrth i ni, bydio poeni, i mi eisiau gymryd sylw o'na fo. Ond, o, mae gen i un stori dda am a ddalen y tonsilitis arno fo, oedd o'n i'n wely reit aml. A ryw dro, mi roedd o, y byn hynny, os gwrs, o'n i wedi dod lawr i Allgoch fan hyn. Ac oedd Alun yn ei wely'n sal, ac oedd ha, a gyn hi wely bach yn lloff ni. Ac doitha rhanwyd nyrfod hynny. A dyma i'n dweud, y Mia Godaf, ac Mia fat Alun, meddai. Oedd hi'n mynd i'r sgosir y pyn hynny. Oedd hi'n oed i cymryd darn o'r adnod Mia Godaf a Mia fat yna. Mi roeddwn ni wedyn symud lawr o Gragisa i Allgoch yn y Gia ar ôl ni brynu'r lle yma. A mynd i fyny yn yr ha. A mi ddigwyddodd fyny am... O, ymwneud... 7-8 mlynedd, rwy'n siŵr. Oedd y plant yn mwynhau cael mynd i fyny nôl i Gragisa achos yna wedi o'l ei chwarae'n y crigiaeth a phyn. A golygfydd, braf, oedd y cwm. Oeddwn i gosod y tu i bobl ddiarth yn ystod yr ha. A wedyn, minodd o'r hyn i mynd, mis Medi, oeddwn i lawr yn y nola. Ac yn dod ar gwarthag lawr o'r hyn i hyn oedd yn falch o ddod lawr at y gyda. Oeddwn i'n gwybod y ffordd yn iawn. Oedd ar plant, plant y plant rwan.
yn dŵad a fydda nhw'n... Fydda nhw'n cael hyd i garag fawr draw yn y ffrydd yn all goch rwan. A fydda gynnyn nhw chwarae lot o gwmpas honno ac yn gwneud rhyw den sydd oedd y gwmpas. A mi roedd yn ddiweddar, da ni wedi cael hyd i enw ar y garag fawr yma rwan. Mae Cadair Tywysog Llywelyn ydy enw'r gadar. Fydda nhw'n mynd dipyn am dro a gwneud rhyw lyna allan yn y ffos, poetio yn y ffos lot fawr. A gwneud rhyw lyn ar ei hynna oedd y bosys. A lleill yn trio garfod yn gweithio bach ydyn nhw. Stwrdd yn weddar, rwan wedi ffeindio rhyw gerig mawr wedi cael ei symud. Rhaid bod nhw wedi gwneud rhyw den rhywle. A nhw'n cyfeddio'r hedyn yn rhaid ar ben benno, beth o felly. Fel oedd nhw'n mynd yn hun, dwi'n plant a plant, felly rwan. Oedd gynnu ni rhywun fan fach, deiatsw, goch. Ond oedd hi ddim digon da i fynd ar y ffordd, ac oedd nhw'n rhoi hynna, yn licio cael mynd ar hyd y ciach. Yn dysgu drifio efo honno. Oedd y taid yn goblin am mynd â chi. A i wedi chi dysgu drifio pan oedd chi'n bach iawn ar hyd y cia. Dwi'n cofio rwth i yn o'r emilliad yn mynd ar goll. So gyda ni rhywun as fech corgi. A rhaid bod ti wedi mynd efo honno, a neb wedi ffeindio. Mae wedi dilyn hwnnw draw i'r ffrydd. Pan o'n i'n ffeindio cholli hi, pawb yn mynd o un cyfeiriad yma, llall y cyfeiriad arall. A dyma ffarmwr drws nesa, Pebryn, yn dod â hi nôl. Dwi'n siŵr na dyna ddigwyddodd. Oedd hi wedi mynd y sawn yn y ffens, oedd drio mynd drwodd o un ffarm i ffarm arall. Oedd yr hen ast, Siani o hyn o hi. Y corgi wedi medru mynd, a fi gyda sdyc efo nhw, a fi'n clywodd i'n crio o'r tŷ.